Audio Jungle. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo teman-teman semuanya, saya Anistianisi dari Prodi PIAUD 6B akan menampilkan etika batuk dan bersin yang benar dan salah. Selamat menyaksikan. Etika batuk dan bersin yang salah yang pertama yaitu batuk atau bersin ditutup dengan kepalan tangan. Yang kedua, batuk atau bersin ditutup dengan tangan. Yang ketiga, bersin atau batuk tanpa ditutup dengan apapun. Selanjutnya, etika batuk dan bersin yang benar yang pertama yaitu tutup hidung dan mulut menggunakan lengan dalam baju. Yang kedua, tutup hidung dan mulut dengan tisu dan segera buang ke tempat sampah. Yang terakhir, gunakan masker saat batuk dan segera buang masker ke tempat sampah. Nah, itu tadi video tentang etika bersin dan batuk yang benar dan salah. Semoga bermanfaat. Sekian dan terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi